Nā, kua oti anō i a ia te tunu kai hou mā tātou. Ā, hei whakanui i Te Wiki o te Reo Māori, e mahi tahi ana te tohunga hāngi a Rewi Spraggon me Hell's Pizza ki te waihanga i tētahi pīta hāngi. I haere ake a Cruz Tāngira ki te whakamātau ake i te reka o te kai mā tātou. E mōwaiwai ana te waha. Tino kino e hoa. Na te hunene me te reka o te parehe hangi nei. Tāpiri atu katoatia ngā kai nei, oh, whakarōpūhia ngā, ngā tāwara e ha, ka pai. Hei whakanui i Te Wiki o Te Reo Māori, e mahi tahi ana rātou ko Hell Pizza kia waihanga i tēnei parehe. Ā, hei tā tēnei mātanga hāngī, he ara anō tēnei kia whakamātautia a Aotearoa whānui i ngā kai Māori. Toru tane hoki ngā kai ia wiki ka tunu tō mātou tīma. Ko te puku poaka tēnā, nama tahi tēnā ko te, te poa, te puku o te poaka. Ehara i te mea koinei tōna hanga kai tuatahi. Kua hangaia kētia ngā hāngī takakau me ngā hāngī motumotu hoki. Whakaaro ana au me pēhea te tuku te hāngī ki te, ki te nuinga o te motu, i runga pīta, ki roto i te parāoa tīma. Ā, kei māharahara tātou, kei tua o Paerangi ngā hanga hou. He hāngī tūturu, ā, i roto i ngā toa, ka, ka haere koe ki Pak'nSave, New World, Tikina mai tō hāngi. Ka mutu ko te uru pounamu nui i pēhi ana te parehe nei. Ko te mea nui, ka tino rongo i te reka o te hāngi. Ka huna au i te pīta i roto i taku rūma, huna atu ai mai taku tuahine. Tino rongo ana tērā te tāwara o te parāoa. Mā te puku ka wheako ai ngā tāwara o te ao Māori. Cruz Tāngira, Te Karere. Nā, kia mōhio mai a koutou, ā, i pau katoa i a Matua Cruz te kai kāri paku tohatoha mai.